Le tuicaan khalah hi Pu Ram Thar thawn Pathian thu rel tlangnak timi kan video kan run peh hrih ding ih, tuizan cu sunglawi deuh le danglam deuh in kan ti ding maw? Pu Ram Thar a si loin Pu Ram Thar ih nupi Pi Thangi thawn Pathian thu kan run rel tlang ding ih, tuizing ih kan thupi deuh ding ih kan hman dingmi cu a ra thleng lai dingmi tikcu kan thlarau maw, kan taksa maw, kan Baibal sungih a nganmi vek rori in kan pom thluhmi hi, cumi kha ziangtin a si a duh dan timi te kha, ka Baibal kan pom dan, kan thlun dan, kan thinlung um dan khi bang aw lo tampi kan um ih, cumi kha a pom dan, a hmuh dan le Baibal a thuthlun dan le Pathian thawi an pehtlai awknak dan pawl kha in run sim dingah tuizing ah caan ṭha kan run la hrih ding a si. Kan video tla cem tiang rak ngaisak dingah kan run lo sawm. Pi Thangi, tuizing caan ah Baibal rel tlang khawm ding caan kan neih ruangah na hnenah tampi kan lungawi. Kan tunah kan ṭan ke aw. Awle, kan lungawi. Mizo ṭong le Falam ṭong kan run rel tlang ding si hi. Hmaisa zamrang tein kan thok ding ih, tuicaan ih kan rel dingmi hi Mate 25:40 sungih a nganmi kha hitin a run ngan, malte in ka run siar ta ding. Mi pahnih kha sum an deng tlang ding ih, pakhat kha hlak in a um ding ih, pakhat kha taan in a um ding a si, tiah mi Mate 25:40 a run ngan. Cumi cu zoha a taan ding, zoha a lak ding, a lakmi te khuiah a fehpi ding, a taanmi te khuiah a taan ding timi te kha Pi Thang, zaangfah tein na pom dan, na hmuh dan le hi Baibal na thlun dan kha in sim dingah kan lo sawm ta ke. Lungawi. Kha kha Lal Isua thusawi a nia. Ti hunah chuan nupa pawh khum pakhatah mi pahnih an mu anga, pakhat hnutchhiah, pakhat lak bo tih te, mi pahnihin buh an deng anga, pakhat hnutchhiah, pakhat lak bo tih te, mi pahnih chungchang kha a rawn sawi a. Tah chuan keini inzirtirna ah hianin tun hma chuanin nupa ah te kan dah a, awmdun mihring personal awmdun a kha, khatah chiah khan kan ngai ṭhin a. Mahse, Bible in a min hrilh zawk chu keimahni ah hian mi pahnih kan awm a. Chu chu tisa leh thlarau a nia. Chu thlarau chu kan nunna a ni a. Thlarau tel lo chuan tisa hi engmah lo mai a ni a. Chuvang chuanin a hun, kan hun a lo tawpah chuan kan tisa hi leiah hnutchhiah a ni anga, kan thlarau hi Pathianin a la ang tih Bible a min hrilh ang khan, mihring pahnih ni loin keimah ah hian pakhat he ka tisa hi hnutchhiah a ni anga, ka nunna thlarau Pathian min pek a tho kha ama hnenah a la leh ang tia. Chumi a lak tawh tawh ah chuan engtin nge a awm a, engtin nge a khawsak tih chu keini mihring hriat phak a ni lo a. Paul a pawt te pawhin amah angin kan awm tawh ang an ti mai a. Amah angin kan awm dawn a ni mai a, kha kha kan pawm dan a ni mai maw? Chu leh eng nge a dang pawh kha kha khan a sawi fel vek a ni. Khum khat a mu mi pahnih chungchang, hnutchhiah tur leh lak bo tur a kha sum a deng pawh ni se, a eng a pawh ni se. Bible hian thil pahnih chiah a sawi a, thim leh eng, a chhia leh a ṭha, a sei leh a tawi kan ti mai ang chu, thil pahnih chiah Bible pumpui hian min hrilh a ni. Chu chu eng nge ti chuan boral tur leh chatuan mi nihna kha, kha mi pahnih Pathian leh mihringte chanchin engkim kha hrefiah turin min duh avangin tun hmain Pathian mite thinlungah dahin a lo awm a, chu an thinlunga dah chu ziak chhuahin a lo awm a, chu chu Bible hi a ni ta a. Bible-ah hian inteh ila a ṭha lam emaw, a chhe lam emaw pawh hian kan kalpel thei lo a, min kalpel bawk lo. Kan inchhungkhung miah hengte hi, Pathian lehkha thu chu thlarau aṭang chauh a hriatfiah a ni tih ang deuh khan, thlarau nihna tak tak aṭang lo chuan a lo hriatfiah theih loh. Kei tak ngial pawh hi kum 45 thleng khan tun hma kan inzirtirna dan ang Setana te hremhmun leh vanram kai tur leh tur lo, ka nau chu a sual avangin hremhmunah kal anga, kei chu ka ṭhat deuh vangin vanramah ka kal daih ang tih ang ki kha kan rilru kalphung ni ṭhin a kha. 1945 thleng khan zirtirna ka pawm dan leh ka lo sawi ve dan ṭhin pawh a ni a. Mahse, chumi hnuah chuan Pathian thutak, Pathian chu thlarau a ni a, chibai buktute'n thlarau leh tih tak zetin an buk tur a ni a, tih a kha. Kha thlarau a kha kei ka bangbo khawp mai a, a nih leh Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim kan ti a, pumkhat kan ti a tih thleng khan a sawi tur a tam dawn lutuk a, chumi ah chuan tawp mai phawt ilangin mihring mi thianghlim lawrah chuan kan taksa, tisa hmuh theih, ei thei, ṭap thei, nung thei hi chu a seng dawn lo hrim hrim a, tumah hi keimahni nun thlarau hi chu tumah hi an bo dawn bawk lo a, lak loh a nei dawn bawk lo a ni tih kha kan hmuh chhuah dan kan dogma i dik tak a ni tawp mai ni. Tui malte na hun ṭongmi ah khan mithiang lawr na hun timi ah khan pakhat lak in um ding, pakhat ta in um ding ti kan relmi thawi pehpar aw in mithiang lawr kha te cumi thawn a pehpar aw thei maw? Pehpar thei e. Pehpar tu ti. Cun kan Bawipa Jesuh Khrih i tlentu le i rundamtu a si ti a pommi pawl kha, a pommi pawl le pom lomi pawl dang ding in lo ziang kei ka rat ruah ringring. Kha kha si thei lo tinak si kei cu. Mi pahnih, mi pahnih a timi kha pahnih si loin kanmah thlarau le taksa tin. Keimah hian pahnih in kan nung ti ang kha ni mai. Englo. Buaithlak tak cu Pathian in a Fapa Isua Krista thisen in Satan a kut ata min tlan ti hi ka lo awi em em ṭhin a, ka ngaihtuah ciangah a lo ni aw zawng lo. A nih loh le Satan a kut ah kan tang a, Pathian in a Fapa thisen meuh a min lei nih chuan Satan a hi a va huai awm ve ti kha. Thinlung ah lo kal ta pawp mai ni. Cu cu tu min hrilh mah ni loin thil reng reng eng nge kan va tlonna chin a kha cu kan ai a chungnung a ni tlat a ni ti kha thinlung ah lo awm ta. Cutiang chuan Pathian in Satan a chu a tlon a, keimahni a duh taka a siam a te tlanchhuah nan ti a nih chuanin Satan a kha Pathian kut aṭanga min la, min ru chhuak a, a bawi a min tantir a, Pathian a Fapa mal neih chhun a min rawn tlan a nih chuan Satan a hi a va ropui ve. Thil a va ti thei ve, Pathian an chak daih a nih hi. Ti ang ki khan nun a rawn kal a ni, a theih lo. Satan i ta ciami Pathian in kha a lei in a va lei tuk vek na cang thei ti. Chu thil a kha kha a ni tlat a. Thil reng reng kan va leina te chu keini an an nei zawk a ni ti kha a chiang em em mai ni. Chuvang chuanin Lal Isua kan tih hianin tu sual mawh nge a rawn phurh tih chuan, keini dogma ah chuan Isua hian mihringte sual mawh hi a phur lo hrim hrim a. Sual siamtu, a dintu pa kha thinlunga sual rawn ngaihtuah a rawn siam chhuaktu ngei mai kha mihringte lamah, in zavai a chungah ka lungawi e tih puan chhuah nan Pathian in thinlunga keini mihring fate Edena huah i ṭanga Pathian do thei kan nihna le engkim kha Pathian in kan hriat chian theih nan le engemaw tan khan Isua angin a rawn kal a, amah le amah. Khatah khanin Pa le Fapa an awm hran a ni lo. Thlarau Thianghlim pawh awm hran a ni lo. Pathian chu thlarau a ni tawp mai, a duh duh in a awm thei a ni kan ti tawp ta mai a. Tah chuan a duh leh thli ah te chang a, a duh leh mei ah te chang a tih Bible a sawi ang khan Pathian chu duh duh in engkim a ti thei a. Chuvangin Isua khan tu sual nge a rawn tlenfai, ka sual hi a ni em ti ta ila, ka thinlung ngaihtuahna sual le engkim hi a reh si lo. Aw, ka duhamna te, ka isikna te, engkim mai ka thinurna te pawh a reh si lo. Anih tu sual nge maw a rawn tlenfai le tih chuan sual a min puangtu Pathian thinlung lam zawk kha Isua hian a lo tlenfai lo nia maw hei. Evan ho hian an rawn chho kan tia, thisen a chho luan an ti a. Kha kha Isua khanin a rawn tlan ber a chu Pathian thinlunga mihring fate sual a lo hnawl tawh kha, kha kha an thai reh ta zawk a. Chuvang keini hi chu vawiin nia mihring lama sual hi khawiah nge kan sual ti ila keimahni mihringpui a ni a. Chu mihringpuia kan sualna te chu i engtikah mah hian kan thih ni thleng hian tumah hi a reh dawn lo. Si, si. Chutiang tura Pathian siam chu kan nia. Kha mi a nih avang khanin sual a bawlhhlawh tualthat rukru a sual chi tinreng keimahni a awm theuh a kha a hmang chhuak apiang kha a lang a ni mai a. A hmang ve lo ah pawh awm tho a nia. Hun engemaw deuh a ngaih, run deuh leh engemaw tih chuan chawp leh chilhin chuti se a han tih mai thinlung kan neih vat hi maw? Si. Khang ang mai mai kha chu Isua hian a thai bo lo va. Amaherawhchu Pathian in a kha Isua a lungawi takna aṭang khan mihring fate chu zalen kan lo ni a. Thianghlim. Thuthuk zet sin a simmi kha, aw. Thianghlim tiin amah Pathian khanin ama lam thianghlimna aṭang khan min rawn en ta a. Mihring fate reng reng hi thianghlim tlenfai Pathian fa niin min puang ta a. Chu chu kan lungawina leh kan dogma kan hmuh chhuah a ni. Umdan chu Satan i ta kha Bawipa Jesuh in in rat tlen si bang sehla cu tui dinhmun ah sual le ṭha lo kan um nawn lo ding tinak si ti. Ni e. Si ngai lungawi cu le pakhat le cumi ti a si ahcun mi Matthai tumpi 25 malte khawn siar ding maw? Mi ṭha lo pawl cu a vorh lamah a re ding i mi ṭha pawl cu a keh lamah, mi ṭha pawl cu a vorh lamah a re ding i mi ṭha lo pawl cu a keh lamah a re ding, a ti. Khami a si tikah, aw, khami kha teh, ia tin ha, minung a si thei maw, tuin a sim dan vek sia teh, a bang aw maw? Minung pahnih a um maw, pakhat thotho si pei? Keimah nih a thotho. Thotho ti. Hnutchhiah tura kha veilam. A ṭha lam, beram lam kha dinglam. Mi hmuahhmuah in a si thei maw? Ni vek. Kha, ni vek. Zumtu le zum lo ti um lem lo. Ringtu rinna hi kan inzirtirna le kan inkaihhruaina lian tak a ni a. Chu rinna ah chuan Pathian tih lungawina le inthawn tam tak a lo awm a ni rinna aṭang chuan. Amaherawhchu thuawihna aṭang chuanin thil tih a ni ve thung a. Si, si. Chuvang chuan tun hunah hianin thil tih rinna te hi chu inthawina kut ken vek a ni a. Hebrai bung 6 ah pawh khanin thil tih thi rawn ti tawh maw? Pathian lama rinna te, kut nghata in ṭawngṭai te, a thawh lehna thu inzirtir te, a lo kal lehna thu te, khang mai mai kha inzirtir tawh lovin puitlin lam i pan ang u a ti ta a. A ṭul a nih chuan chung chu kan ti ang a ti, khang kha hre lo hnena la sawi tur tho chu nia, ṭhang lo tharah maw? Mahsela khang ai chuan puitlin lam i pan ang u ti. Eng nge puitlinna lam ti chuan Krista hriatna a lo ṭhang lian rawh u ti a ni ta ni. Isua Krista hi a dik takin Krista Isua leia hruai thlak a nih khan, Krista kha leia hruai thlak a nih chu khan Isua in a rawn lang ta a. Cross-a thiankhenbeh thawh leh chiah khan Isua ni tawh loin Krista in a tho leh a ni. Chuvang chuan Isua zirtirna hun ram ring rawh u, ring rawh u tihna zawng zawng kha Isua khan kan ring thei reng reng lo a ni, kan damna khawpin kan ring thei lo a ni tih mihringte kan nikhua loh zia min rawn hriattir duh a. Chuvang chuan ring tur khan min ko chhuak a, kan ring theih loh zia chu rinna anṭam mu fangkhat pawh nei ula, he thing thei hmu kungah hin tuifinriatah insawn rawh ti ula insawn mai ang a ti. Mahse, tumah khatiang ti thei kan awm lo a. Amah Pathian chauhin a ti thei. Chu chu Isuan a hriat ṭan avangin mihringten kan felna leh kan thil tih Pathian a kan thluak a leilung thil atana hriatna a lo dah te kha kan chapopui theih ṭhin avangin kha kha Isuan a rawn sawi chhuak a ni. Cuti si le cu kan Bawipa Jesuh Khrih tlennak le rundamnak kan ti rero mi kha, a thu awihtu le khami thluntu le pomtu ti si cuang lo ti. Kan hriat hma daihin kan taksa le kan thlarau ah a feh. Aw, leilung pian hma daih a talh tawh beram lo ti a ni a. Pathian in khawvel a siam ṭan tir aṭanga ama anpui mihring a siam te ah chuan a anpui kan tih hian kut ke hemi lampang ni lovin nun thlarau ah amah a lo awm tawh a kha, kha kha ruangam a rawn din a. Chuan vaivutin a rawn siam a, kir leh turin dan nunna thaw a thaw lut a. Pathianin a thaw a lak leh chuan mihring chu engmah lo mai a ni a ti ta mai a. Tah chuan nang leh kei leh khawvel mihring zawng zawng hi Pathian kut a siam vek kan ni a. Tumah kan pianphung leh kan hmel, kan rilru duh dan te tam tak lo inkalh deuh mahse, ke pahnih nei a kal, mit pahnih nei, beng pahnih, kut pahnih maw? Ngaihtuahna rilru nei kha kan ni ta vek a ni. Kan danglam lo. Chu tak chu Krista rilru a ni. Isua Krista chuanin a tirah chuan a Isua na lai chuan Jerusalem, Israel fate tan chauh lo kal ka ni a ti. Mahse langin thawhlehna leh a hnathawh chuan mi zawng zawng tan a rawn ni ta a ni. Chu mi zawng zawng a tih ah chuanin tumah hi kan bang lo a, keini lo thleithlak leh keini lo thliar chi pawh a ni lo. A titu Lalpa in a sawi chu awih mai kha Pathian thu awih kan ni ta mai a, chu chu a tawk der mai ni. Aw, si, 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 a fiang fai zet. Cuti si le Pi Thang pakhat te khawn lo sut ta kei maw? Tui kan um dan ah hin paisa tampi cem in ramthim ah kan ti, thlarau hlo kan hawl kan ti, kan kua tawh rero si khawh. Kan duhsan cu Pathian thu thei hai seh, thlun hai seh, mithiang lawr ah taanmi si lo in lawrmi si hai seh, ti kha kan duhsannak si. Cun kanmah khalah crusade camping kanmah lakah kan tuah rero ih kan tuah duhsannak cu Pathian thu thei hai seh, ti thotho si. Khami pawl kha tui na simmi vek thaw cun a ṭul lem lo ding vek tla a bang ka ti. Aw, ma ziang ha ṭul lo. Khami fangte kha. Ṭul lo ka ti top mai ang. Aw, cuti ti. Tun hma pawh in i Bethel an siam ṭhin a ti lo. Cu cu, cu Bethel, Jakob a Bethel ah cun Pathian chuk le cho a hmu ni. Tunlai ah an Bethel siam ah cun eng nge an hmuh ve? A si, si. Kha Pathian in a duh lo lutuk a. Gilgal ah kal ula sualnak tipung rawh u. Bethel ah kal ula zuk bawhchhe rawh u. A ti top mai ni. A pom tawh lo. Pathian a Bethel a siam, Jakob a Bethel lo kha cu leilung siam cop Bethel hi Pathian a pom lo hrimhrim. Ti kha. A ciang mai lo mi, kan Bethel kal ho te hi chut i lang in eng nge an nih chuan maw? Si, si. Cuvang chuan in i Pathian thu awi a Jakob a Bethel a, Jakob a le Pathian inkar a Jakob a chanvo a khatia Pathian a lo dah kha keini tan a ni lo a. Keini chuan vawiin ni ah hian kan chanvo ve chu Pathian in thianghlim in ni tawh, tlenfai in ni tawh, Pathian nen vangkhua le tui mi thianghlim nen tualkhat le Pathian chhungte ni sin. Kan chhungkua, Pathian chhungkua kan nih chuan eng nge kan chhungkua ah tih tur awm? Hai rual a ni lo. Nutling patling naupang in tih tur kan nei ṭheuh. Chuan Pathian chhungkua te chuan eng nge kan tih tur tih chuan, a tam mai. Dikna a hmasa berah dikna in kan nunpui anga maw? Mi rethei te le pachhia te, keimahni anga thawk thei lo te, khang ang chawikanna le ṭanpuina kha, chawhngei a ṭawngṭaina te pawh khang thotho kha Bible in a ti a ni. Chuvang chuanin kan ṭhelh duai a, keinin hun khawh ralin maimichhingin, chaw taktak ngeiin a hmawmsawm lam pai ru ṭun si in, tikhan kan va ṭawngṭai vak vak a, eng nge rah chhuah kan hmu miah lo lo mi. Chuvang chuanin Bible in a lo sawi hi chu a tawk kan ti mai a. Tunah engvang nge keimahni lal chhungkua te, in society na te kan lo siam tak. Amah chuan in society na kan siam lo. Bible thu kan check ngun lo vang le lo mithiam hmasa te ho ina an lo zirtirna le an lo kalpui ṭhang aṭang khan kalsual nihna ah khung kan ni in le mi hmasa te ho pawh he Pathian thu thawhlehna chungchang te engkim Bible in a ziak a hmun le ram a lo remtu te chu kohhran pawn an lo hnawt chhuak an lo duh tawh lo a. Chuan vawiin ni thlengin khang ang ho kha chu ti hian in pung ve zel a. Lal chhungkua te dogma thurin hi i doctrine ni loin an hmuh chhuah hi inzirtirna aṭang a lo chhuak pawh ni lo. A hre tur chuanin hmun hran aṭang khan an rawn ni ve nawlh mai. Pathian i theihternak sawn ti. Chu chu a nih leh a hriattir a kha a ropui bik em ni? Ti ila ni chuang lo ve. Khawvel mi hei zozai zingah Isua pawn tirhkoh 12 chauh a nei a. Khatiang khanin Eng le khaw le kan soi emaw, soi lo emaw, Pathian a hnathawh cu ti zo tawh. Isua Krista hi a ti zo vek tawh. Kan awla nang le kei hi lungawi takin leilungah hian boruak hlimawm tak hi hmang ila, thlai le thingkung engkim te hi siam ila, thawk ila, cucu Pathian lungawina a ni mai. Keini a thawhlawm sawm a pakhat, a thawhlawm chitin chitang kan tih te hi, hei hi cu ka soi thei lo, a ṭha lo, ṭangkaina a um lo. Pathian ram a co ban lo ti. Pathian ke hram ah thleng ban lo. Eng a ta na ma phat Pathian hian hmang lo. Taktak ah chuan Bible kan en chuan eng nge i thil siam tinreng hnenah chanchin ṭha hril ula a tih khan eng chanchin ṭha nge kan hrilh dawn? Ram chanchin ṭha hril turin a tir a ni maw? Ram chanchin ṭha. Chu ram chu eng nge Pathian ram tuna Mizoram ina rorelna Pathian ram lo thleng rawh se an tih ki chiah kha, kha kha a ni. I ram lo thleng rawh se. Aw, ṭawngṭaina Isuan a zirtir ah pawh i ram lo thleng rawh se tih kha nia. Chu ngei Pathian ram lo thleng a chu Isua, Krista Isua in a rawn dah ta a. Tunah chuan in zingah Pathian ram a lo thleng ta a ti. Isua thawh a thih chiah khan kha Pathian ram nuna kha mi te chungah ka thlarau ka lei anga, in pawi pa te, in pawi nu te pawh in thu an hril ang tih ang khan, kha zawng zawng khan eng chanchin ṭha nge an hrilh tur tih chuan Pathian ram chanchin ṭha ni. Sual ri, i sual, Eden sual, hei sualna chu ti kha ti, hei hi chanchin ṭha ni ngai lo. Vanram in kai lo ang, Setana meidil an tla ang tih hi chanchin ṭha ni ngai lo. Chanchin ṭha chu eng nge ti chuan, nuam, hlimawm, nomnak lam, thil ṭha, lungawinak lam ti. Thil hlu tak, lungawina, hlimna, lawmna, rethei te le pachia te tan pawh a thlamuanna kha, kha kha chanchin ṭha ni. Vawiin nia chanchin ṭha hril kan tih reng reng kan missionary te ho te hi ngaihtuah i langin a hoh dan chu. Tuikuk hman kum 1987 em mi kha aw, tah khanin kan khualzin kha khutah Guwahati ah rail station ah kan chuang tur kha kan kal khawm a. Tah chuan gospel team kal ho kha kan intong khawm a ni. Khan kan titi a, Pathian thu kha kan sawi a. Tah chuan tlangval pakhat khanin a hming a pawh kha Puia ning ka hre ta. Chu chuan Pi maw, Tuikuk ho chun mak lutuk. Pathian thu hi Isua Krista hi in pawm lo a, a thu in awi lo chuan hremhmun meidil an kal dawn a nia tih kan han sawi chu rawn ding ve nalh mai. Keimahni chu Isua pawh hre lo, meidil pawh kawng pawh hre lo, nangmahni hria chu kal mai rawh u, in ti a ti. Nuih hi a za duh si a, a dik ang reng hi kan ti lutuk a. Kawng lehlamah chuan a engvang e meidil kawng chu kan inhrilh, kan inhrilh. Chutiang ang meidil hlauhawm deuh ah te chuan kal dawn lo reng reng an ti mai a. A tia, kha kha ni tak tak a chanchin ṭha an hril lo a, Pathian a hmangaih che u sin. Hmanah Kristianna lo luh tirh khan tiraw, pi le pu ten an chanchin ṭha hrilh dan chu in an lut a, Pathian thu lo awih ve tawh rawh u an va ti a. An lo awih mai ni. Tunlaiah chuan rinna kan ti, thawh lehna kan ti, lo kal lehna kan ti. Eng emaw hi kan phuah a, hei hi eng nge chhan tih chuan corruption, eirukna ni mai, sum kha vek chiam chu kha sim ṭul lem lo ti na a ṭul miah lo, Hebrai bung 6 ah pawh thil tih thi simna te, baptisma te, lo kal lehna te tih kha heng hi bansan chuan puitlin lam pan ang te chu, puitlin lam pan chuan chhungkua ka sawi ang khan hmasawnna tur ei leh bar he mihring tisa tana pawimawh maw? Kan leia kan awm chhunga kan tana pawimawh ei leh bar, sum leh pai te ṭhahnem ngai taka thawh hi Pathianin a min tiam leh a duh ber a ni. Taihmakna, rinawmna, taihmakna, dikna, hei hi Pathian duh ber a nia. Bai englo i thuthlung hlui lamah pawh kan hmuh ang khan, aw, mihring ṭha chu ka tir tawh che ni lawm ni? Dik tak a awm a, i Pathian nena len dun hi a tih kha. Kha kha mihring tan a tih tur ṭha chu ni tawp mai ni. Cumi na hun sim cun pakhat ka van tu, a tu rori ka van ruah suak mi cu maw? Pathian in khawvel a hmangaih em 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 a, a ti maw? Cumi khawvel a timi kha minung kan si ding ih hmangaih lomi um loin a zatein hmangaih thluh a si ding a bang ti. Ni e. Cule zumtu le zumlotu kha um cuang loin bang rep thei in hmu tinak si pei cu. Pakhat mah ti bik a nei hlei nem. Cule a tir lamah te pawh Bible cu ti mai ang. Pathian in engtin nge ti duh chuan mi zawng zawngah hian a kim chiang khawp mai. Keini ina a ringtute chauh leh a hretute chauh tia kan lo zirtir leh kan lo ngaihtuah ṭhin te hi kan khawngaihthlak mai mai lawm. Pathian in chutiang in a ti lo, mi zawng zawng. Pathian chu pakhat chauh a nia, chuta ṭanga chhuak vek chu kan nia. Khawvel leh engkim siamtu hi Pathian a nia. Amah aṭangin kan chhuak a, amah vek kan lut leh dawn a. Chu chu tisa lam a ni tawh lo, thlarau lam a ni tawh. Titi phungleng kan ni bawk a, sermon kan ni lo. Sie. Thutin kan pawm dan leh kan nih dan. Chuvangin chanchin ṭha hi hahdam nan kan hmang em, chawlh nan kan hmang em tih hi in en hi a ṭha reng a ni. Cule Pi Thang, hitawkah kan Bible Thuphuan sungah kha a tumpi 21:4nak ah thih ti hi a um nawn lo ding a ti. Khakha tu minung kan thi rero, kan phum rero, kan va thlau rero. Hi ziang tik caan ih hman ding ha si. Kha kha chu tunah hianin mihringah hianin he tisa thihna chu nizana kan sawi ang khan hnutchhiah paih tur a ni a. Nung reng thlarau lam a rawn sawi a ni. Chatuana thi thei tawh lo kan keimahni. Pathian a thaw a lak let chuan tih kha. Chuvang tumah hi meidila va hala va tuah tur kan awm lo. Tun hun zelah mitin hian kan thil tih lawmman kan dawng zawk a ni. Zu rui chuan luhaina leh harsatna engkim a tawk, rukru chuan a rukruk man an man chuan vuak hrep emaw, tan emaw a tawk leh mai a. Khang kha hremhmun a ni. Meidil tih ang hi chu kan ngaih, Bible-ah hianin inziak mahsela meidil a tih hi kan mei tuah ang hi a ni chuang lo. Ṭhat lohna, halral theihna, tawp theihna ram a rawn sawina kha ni mai. Siatral theihna maw? Meidil ti kan tuah hluahhluah sung va pai zo ding le va tla ding cu kan si cuang lo tinak si pei cu. Tumah hi kan tla dawn. Cuvek a um lo tinak. Aw, vawiin ni ah hianin hi keimahni ah hian meidil le vanram cu a um a. Hremhmun le vanram keimahni hian a um a ni. Hremhmun lama kan kal chuan keimahni kan rilru ngaihtuahna thlengin a hrem a, kan taksa pawn a tuar a. Vanram lam kawng kan zawh chuanin tuma poi sawi lo ila, dawt sawi lo ila, rukru lo ila, mi poi reng reng sawi lo ila, thlamuang takin kan nun a um. Mai a. Duhamna dik luah te um lo ila, chu chu Pathian min siam dan a ni a. Kan hriat fuh chat hian nun a lo hlim. A piang nun a i hial. Minung kan thih ve ten pastor pawl ih thu simmi ka thei ṭheu ih maw? Minung kan thih ve ten kan thlarau hi Pathian vancungmi pawl an rung lak ih van ah a thleng ih, cun zumlotu pawl le khai meidil ah khan Satan pan a lak ih a pai ih timi kha an rel ṭheu si kan thih caan te ah kha. An thu sawi dan a nia. Kha kha cu kan ngaih dan mai. Minung kan ngaih dan. Vawiin ah pastor le zu hmun sa hmun a cheng hi an thlarau nunah chuanin an in ang reng. Tisa zawnah chuan zu hmun sa hmun a cheng erawh chuan hremhmun ah a tal reng mai a. Pastor an dam sung hremhmun ah. Aw, kha kha si. Pastor erawh chu tikhan hremhmun a tal lo mi chawimawi a chu chu ni leh mai a. Tan ta min tek te hrangah. Vanram a ni. Vanram ti te nuam sawina ni a, hremhmun ti hi hreawm sawina ni a. Chuvang chuan chumi ah chuan keimahni hian khang kha a famkim vek. Cule kan Bible ah cumi kan hun relmi peh ah kan hmuhmi cu milian pa le Lazarus an ti ṭheu men ih maw? Aw. Kha khan vanram le hell ram tla vekin an run rel ṭheu lo ziang. Kha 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 te. Aw. Khang te pawh kha mi hausa pa kha hremhmun ah a kal a, Lazarus hnenah tui te dil a tih te kan hmuh kha maw? Lungtal in tui rawn thla la ti a. Khatah khanin hrilh ṭuan awm ang lawm, chung thu chu an awih ang a, a ti a. A, nangmah ngei mitthi zinga tho leh ngei in i va sawi loh chuan, a ti a, a ngen ve tlat a ni. Chu ngei mai chu mitthi zing, mitthi aṭanga tho leh Fapa Isua Krista in hna a rawn thawk ta ngei a. Kha kha kan pawm a, kan awi a ṭul. Kan ring ni loin a awi in kan awi rori ṭul ti. Thu awihna, inthawina aiin thu awihna hi thlang rawh u. Milian pa, milian pa kan ti ṭheumi kha mei alh hluahhlo ah an lak i an hei thlak tinak cu si lo si pei cu. Ni lo. Zeldin thu ah heng te hi kan phuah cawp mani mai lam. Thil reng reng hi kan Bible hianin a dik takin Genesis aṭanga Thupuan chhuah thleng hian hmun thum a ṭhen a, hmun 10 a ṭhen, hmun kua hi ti mai ang. Tisa lam thil leh Israel chanchin a nia, hmun khat chauh hi kan nun thlarau chanchin a sawi a. Chuan ei lung tisa lena kan nun dan ngar ngar a chhia leh ṭha engkim in hma thihna leh nunna awm a, nunna hi thlang rawh u tih ang te maw? Ka tiang khanin engkim kha a lo ruat vek a ni. Sual leh ṭha te pawh, sual lam kawng zawh loin ṭha lam kawng zawh rawh u, min ti vek. Oi, sawi tur hi tam vak lo, sawi tur hi tam nan. Tam tuk ti, aw, si kan tik cu le, cem zik i. Pakhat ten khon lo sut ta ke aw. Korin cakuat pakhatnak 15:50nak ah kha tui kan minung sinak hi kan ngaihdan cun a hun rat thlen tik caan ah ti mit ṭhep kar lo ah ti danglam in kan um ding a ti na ngan. Mit khap kar lo ah ni e, aw. Kha kha. Nang pawh mit khap kar lo ah ti danglam in i um daih tawh lawm. I danglam lai. Kan danglam zo tinak maw? Keimahni lamah danglamna huai a ni lo. Cunglamah thil tih theihna in ka sawi tawh ang khan, tlenfai in ni tawh, thianghlim in ni tawh, min ti a. Cucu vawiin ni ah kan pom e pom lo maw kan ni a, kan hriat lo kar in mit khap kar ah tih danglam kan ni vek tawh. Aw, kha ti sawn ti. Cucu a hre chuak ka A tik cun ne, ta biak thlennak ah ti danglam in kan hong um huam hi ding maw si? Rang viam viam in maw? Kan sam pawl te dummi kha rang zet in in hong ti danglam ding maw? Aw, tin ka ruat pan te. Keimah ti danglam in ka um ding tin ka ruat awi. Kan danglamna cu a siamtu lamah khan kan danglam a. Keimah nih chuan in a ruat ang ang khan kan um a ni. Danglamna le eng emaw reng reng hi zong mah ilangin a siamtu a neihtu ah lo chuan in engmah tih theih lo. Kan ngaihdan, kan duhdan, kan hriat dan, kan thinlung aṭang kan ngaihtuah, kan hriat dan ang vel a ṭha ang a kan ngaih ang hian Pathian hi a kal thei lo. Si tho, si tho. Pawh hei a dik tak chuan in maimit chhing a ṭawngṭai a Pathian dil vak vak hi ṭawngṭai ṭha berah kan dah a, khawvel ah hian. Si, si. Ṭawngṭaina dik tak te chu engtin nge tih, mi rethei hnena thil pek te maw, damlo te ṭanpui te, ṭanpui ngai te ṭanpui te, kha kha ṭawngṭaina te. Keinin maimit chhing a Lalpa min pui rawh kan tih lam hi chu kan sawi ang hian min pui se chu engtin nge kan awm tawh ang? Aw. Cucu tu hon ti men sehla maw? Bawipa Pathian, ka dam lo. Cutawk suyong ah ka um i, tu cutawk suyong ah ka thleng lalai, ka dam thei lo. Cun, cutin ka si ti vek i, vaimit chhing i ti hon ti ciamco kha ṭul lem lo vek bangin na rel a bang ti. Aw, capo thlak mai mai ka ti. Capo thlak. Cu ai chuan khatia hi pastor pa pawh damdawi in ṭawngṭai cu pa hi maw? Ei pawh hi hmanzan khulai ah. Ka rawh a tia. Ai a pastor pa lah hi kum hei le cin Bible in chhiar in zir tawh a. Zir chhuah reng. A ho em in a rei lutuk a. Zu in tel tual mai mai ro ka tia. A hoi let vang vang. Ka ti deuh tak tak a kan zir, kan zir a, enge kan zir a, kan hriat tam hian ti langin mi aia hre bik nih leh mi chunga mipui chunga thu va sawi a, va lansar te maw? Khang ang kha lawm mi tam tak rilru hi chu ni a. Va lansarnak ah le thil ti thei sinak ah kha. Mi ai, aw, thil a hre mang e ti ang ki thinlung chapona. Kan ti tu le cem mi hiang ha. Mipi hmai le rat ngai ding, rat zoh ding ah thunei ta bik su tawi sim te, hiang ha na ṭul mi um ke. Ka duh dan ah chuan in khawvel mi zawng zawng hi kan awm ang ṭheuh ah hian lungawi ila. Tichuan Pathian in a min ruat dan ah kan lungawi a, kan thlamuang a nih chuanin chu chu Pathian thuawihna a ni a. Rinna tih hi chu, rinna tih te hi chu puitling tawh tan chuan hman tlak a awm tawh lo, thil tih ah kan kal tawh tur tih hi Kristian zawng zawng te hian hria ila, kan za hian ang khat kan ni tih a, Krista rilru pu tlang theuh turin tumah inhnualsuat leh pawl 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 ni loin Krista ah Pathian ah chhungkua kan ni tih hi hre tlang theuh ila tih hi khawvela ka chak ber a ni. Kan lungawi. Tuizing caan ah Pu Thar a nupi Pi Thang in Pathian thu a pom dan, a hmuh dan le mipi hmuahhmuah pawl ih kan thlun ding a in duhsak dan kha cu hmuah in simmi parah tam zet parah kan lungawi. Khami parah commentnak tete in le rat ṭanpinak tla in rat hmitsak cio awla, cun suh duhmi dang tla um asile neta tla ih ron peh leh tla kan tum vivo ding a si. Tam zet kan lungawi. Tuizing caan cu hmuah si hrih sehla.